Salve a tutti ragazzi, sono sempre Iomens e benvenuti in questo nuovo video di Battlefield 3 Wow, ok, andiamo, multigiocatore, subito così pesantissimo, proprio in scioltezza Speriamo di beccare una partita, una via di mezzo magari, partita veloce Potrei fare un bel random, trovo una partita così, a caso Proviamo Maestro Dormi Attenzione signori, attenzione Potrebbe fare schifo, semplicemente potrebbe fare cagare Oppure uscire fuori uno show, poi in scioltezza vediamo tranquillamente Bene, appena iniziata, appena iniziata, calmi, calmi, sono un po' troppo vicino, non vedo il niente Ah, è vero che qui è a squadra, buca la puttana, noia Non ci ho mai visto Ok Già il fatto che non trovo nessuno figlio di puttana Ma fa culo, cazzo Eh, sì, quelli sono partiti di mortacce su Vai, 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 vai No, di qua Bravo te Bravo io Bravo io Bravo io Figa Ah, dammela la kill Non riesco a beccarlo Non lo becco, cazzo La puttana Dai, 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 bollic Bollic Sì, dammela me, dammela Dio, po' l'ho più so Che po' quello è andato, affanculo va No! Assist! No! Eeeh... Non ci voglio credere Sarà meglio, cazzo, almeno La puttana troia Pesissima, ragazzi Pesissima Ma che cazzo di maestro d'armi è? Only, only... E dammela No, dai, no 7% Ma vaffanculo, va Ma vaffanculo Eeeh, vaffanculo, pezzo di merda È qua, è qua, è qua Guarda che arriva, guarda che arriva da qua Vabbè, fa lo stesso Colpo alla stessa Ma che... Ma è... Only gun Only pistoline Proprio Puttana la troia Dieva Scusateve Scusateve Insomma Scusa, scusa Col errore mio No, chi l'aveva visto Sto figlio di troia Eh, quello è andato È andato, signori, è andato Uh Ho visto la bolgia Eh, vabbè Almeno l'ho ucciso Almeno l'ho ucciso, signori Almeno l'ho ucciso Peccato, peccato Perché 8 bombers Mio, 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 mio Di buono, l'ho fatto neanche in tempo a spararli Eh, figa Quelli là, di buono Questo è cazzo di pistola È una cagata Figurati, se becco Oddio, buono Ah Ah, dai, dai, dai Almeno arrivo Millesimo Vabbè, fa lo stesso Eh, però Vabbè, fa dai Mi è piaciuto Mi sono divertito lo stesso Io poi non trovo nessuno Ah, è andata, è andata Peccato, peccato, peccato Sesto, dai Ci sta Fangulo Non l'avevo mai trovato Un maestro d'armi Con le pistoline, così Ma Tipo adesso Dai, faccio un'altra Dai, ci sta Ne faccio un'altra Regas Regas Allora, qua sta Registrando Bevo, perché Col mio bottiglione Di vodka Liscia Bene Non mi è Assolutamente Dispiaciuta Questa Partita, signori Adesso Arrive Non so Sinceramente A quanto potremmo Arrivare Se magari Durava Almeno 8-9 minuti Potevo lasciare Solo Solo Quella, però Così Mi lascio Un video Di 6 minuti Mi sembra un po' Esagerato Dai Un po' Troppo poco Boh Ma al massimo Ditemi voi Se magari Più corti sono Meglio è Sempre maestro d'armi Sempre a torre di ziba Vediamo un po' Pistol 400% Cosa vuol dire Vai, vai, vai Partiamo Cazzo Della figa Arriverò Sesto Guardalo Guardalo lì Figlio di puttano Guardalo lì Figlio di puttano Guardalo lì Guardalo lì Figlio di puttano Guardalo lì Figlio di puttano Guardalo lì Nooo Madonna Queste cose Mi fanno perdere La testa Ma guarda te Chi si sono divisi Dio bono Erano tutti e due Uno da una parte Uno dall'altra Dopo ovviamente La scelta Cade su quello Che non riesce mai a colpire Oh Vai cazzo Dove cazzo Tutta sta gente Che spara Non ci Non ci credo Non ci posso credere Non ci voglio credere Dio Sono proprio una merda E vaffanculo Dai becchiamoli un po' da qua Non c'è nessuno Figa Un'ora Un'ora per ucciderlo Ma come fa a non morire Ma perché non muore Ma perché Scusami Ti sparo Ti sparo Ti sparo Ti sparo Cioè cosa devo fare E Le carti È morto Cioè guarda Non muoiono Oh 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 Figa ragazzi Hai fatto un miracolo Ne ho uccisi Tre Due Due Uno Tre Dio buono Che merda Che merda Che merda Che sono Che Cristo di merda No Aspetta Ho detto Che Cristo di merda Che sono Che Cristo Che cazzo Fanculizzatevi Una volta che ne becco Uno per il verso È Un nemico Un compagno Volevo dire Cazzo Anch'io fratello Siamo tutti nella merda E la puttana Di trovi Cioè non muore Non muore Questo doveva morire Secondo me doveva morire Io l'avrei fatto morire A dire le parolacce Dove Bellissima No come Dove cazzo è andato Anche quello Eh io non uccido più Io non uccido più Arrivo ultimo Sto giro Dove è la gente? Ma va Fa' il culo Va Porco il clero Ma guarda Teo Guarda dove cazzo sono Ultimo Ultimo Ah T'ho visto Pezzo di merda Dai curati Era impossibile Avevo zero di vita Era impossibile Mi sta venendo La merda Di bo Che schifo Questa parete Ha fatto creare Fa schifo Vabbè Ormai non ci sono più neanche con la testa Ma porco Oddio Vabbè Vaffanculo Cazzo Però Parca puttana Non li trovo mai Quando li trovo mi pianto Niente Era mai questa andata C'era lì Gli ho sparato dieci volte Ma Niente da fare Eh Gli ha assist Tua madre Gli ho sparato No, no, no. No, no, no. No, no, no. Alla prossima, non è che smetto di farvi, ne farò degli altri Battlefield, un po' più lunghi sicuramente. Ciao a tutti ragazzi. No, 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 lasciate un mi piace, un commento, un consiglio, iscrivetevi alla pagina Facebook. Noi ci vediamo al prossimo video. Ciao a tutti ragazzi.